U 18. čišlje novinoh Ruske slovo rubrika Tižnjovnik informuje o chvíľkovým stanu u društve Rusnacoh u Subotici. Na bokoch našich mestoch zaznačene jak preslavene šveto roboti i co poradzene na pozarjadovej schádzky Združenja Paprigaroh. U rubriki Ekonomija doznace o prepodavanju za potrimovku mladim podnimateljom i mocnjenju biznisu. Duhovni život piše o obnovi carskih dzveroh na ikonostasu u cerkvi Svjatih apostoloh Petra i Pavla u Novim Sadze, a rubrika Kultura i prosvita o upisu do peršej klasi u Keresturskej školi, o hostovanju Doma kulturi i Združenja ženog bajka u Slovackej, a tu izvid zo Dnjoh teatra Vladimira Sabodajka u Kocure. Jak mladi preslaveli šveto roboti piše u Mozaiku, rubrika Ljudze roki život predstavlja čitačom kvecarku Snežanu Štrbac z Kocura i Julijana Međeša z Verbasu, a tu i napis o 10-ročnici Novosadskog horu Harmonija. Na bokoh rubriki Sport zaznačeni uspih keresturskih karatistoh na republičnim i atletičaroh na opštinskim zmahanju. U tim čišlje dodatok Ruske slovo u Švece.